Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini Dajel reporter pangacau sadang ado di Jam Gadang. Kecek urang lah barasiah, ma iyo lai barasiah bana siko, Pak. Tu Pasa Ateh nan sadang babangun, tutuik kini sanak. Dak bisa masuak ka dalam tu. Dek urang hari Senin, Kamisi kadai kini barasiah-barasiah. Kini hari, tangah hari ko cuaca angek. Lai dak angek bana, angek sangaik nyo. Ha, Istana Bung Hatta lai tu. Istana Bung Hatta lai buka nah. Kondisi kini aman dan terkendali. Urang kini wajib makai masker sanak. Kalau dak pakai masker, nyo kecek e, nyo suruah pulang. Tu lumayan lah. Kalau nan lapa, lapar ko, pai makan ka Simpang Raya. Ih, iyo gagah Jam Gadang sanak. Gagah sangaik. Abeh tu ah. Kalau sanak nak bafoto-foto, bisa jo bafoto samo uda-uda ko. Bisa langsuang jadi. Ya. Bisa langsuang jadi ka sanak. Uda ko tukang foto mah. Cuman sayang siko sanak, bungo agak masiak. Iduik sagan mati dak amuah. Ha, iko lah bungo di Jam Gadang ni. Alah, hampir satahun. Hampir satahun apo lah labiah. Ndak ado perubahan yang signifikan di bungo ni. Weh, ado lo ni nan manjua lambuang-lambuang sanak. Baso awak eh, kok balon baso Indonesia. Pasang kekasih nan sadang bafoto dengan latar Jam Gadang sanak. Weh, bungo, mantap. Caliak lah sanak. Batapulangang nyo di ko. Tukang foto lah bi duduak-duduak. Urang lah bafoto sorang se jo HP-nyo. Tu Pasa Ateh sanak. Yo gagah coga sanak. Megah. Ampek lantai di bawah basement pelatak oto. Kok Jam Gadang ko yo gagah sanak ah. Oi, nampak lo Gunuang Marapi. Gunuang Marapi tasaok lo kabuik yo, sakarek sanak. Ndak nampak di siko kalam. Lampok dek kabuik, ari ka ujan mati lah sanak. Cubo je lah bajalan ka bawah agak sabanta. Bawah tu ndak salah ado uda baorgen lah sanak. Lagu e, lagu Minang banyak, lagu dangdut lai lo ndak salah. Ko pamandang Bukittinggi. Tagak awak di siko di Wonderful. Wonderful Indonesia Bukittinggi. Nah, dah. Dari siko lah nampak kota Bukittinggi ko sanak. Cak ka sanak. Ari lah samakin sore sanak, kini urang lah mulai banyak badatangan, ha, kan. Lah banyak urang duduak sore-sore siko. Ado hanyo untuak sekadar duduak, dan ado hanyo sekadar bapacaran, dan mambawa, ado juo nan lah laki bini, pai duduak-duduak sore se. Nan jomblo ado juo di sanak. Ha, ko nan jomblo. Dak ado pasangan bantuak e lah. Ayolah ibo ati awak di sanak. Ko nan bafoto diri surang. Ko jomblo jo bantuaknyo mah. Laki se ndak lo pandai manggodo cewek, ko di mukonyo ado sapasang lai padusi. Kan lah rugi dah sanak dah. Caliak kalau nan bapasangan. Hai, raso dunia milik baduo se dak sanak ah. Keindahan Bukittinggi yo dak ado tandiangan bantuak sanak. Sajuak pandang mato, sajuak udaronyo. Jam Gadang, jam kebanggaan urang awak. Ah, ko Pasa Ateh Bukittinggi nan tapanggang dulu. Alah gagah lah bantuak Pasa Tanah Abang gaya eh. Mungkin megah daripado Pasa Tanah Abang. Ah, satu kebanggaan bagi awak ado rangkiang. Kalau di rumah gadang, kiri kanan lah eh. Ko di muko lah tak pernah. Ciri khas urang Minangkabau, rangkiang. Allahu Akbar. Ah, Pasa Ateh. Cuman sayang sanak, dak bisa awak masuak doh. Duduak-duduak di lua se bisanyo. Patang lah baresmian, tapi sahari tu lo buliah masuaknyo. Ko keadaan siko. Ah, sanak. Urang manggaleh kacomato sambuah siko sanak. Ha, sampai lambuang-lambuang bagai, balon. Balon sasek awak. Lambuang-lambuang. Yo megah. Mantap. Gagah sanak, Pasa Atehnyo. Lah jadi kota metropolitan Bukittinggi kini. Ha, iko kan nasib nak gadih ndak punyo cowok, ha. Barampek batino se. Ndak ado cowok eh. Oke, lanjut sanak. Ah, kebetulan sanak dulu udah nan dibalik ula ko caliak lah, ha. Eh, ha. Oh, urang-urang panyayang reptil. Oh, ndak barani. Ula tu nah. Ko nan dikuduak uda ko, ah, namonyo ko dah? Iguana namonyo ko, deh. Nampak sanak tu, ha. Ha, ko aluih ko sanak, ula lah namonyo ko, ula sawah, ula ko. Oh, ula jaguang namonyo. Ula jaguang namonyo ko. Wah, ko ijau, ula pucuak ko. Ha. Ko pecinta ula ko sanak. Kalau sanak kamari jan lupo singgah. Eh, nyo tiok hari yo dah? Dah. Kami kadang-kadang Sabtu Minggu se. Oh, kini hari balabiah ciek yo? Yo. Oh, ado mood lah. Wah, ado mood. Ha. Tapi aslinyo apa? Oh, putih. Wah, ado di ijau sanak. Eh, duo mah. Jan lupo mampir ka kawan-kawan nan hobi jo, iko sanak ah. Awak gali ah, tapi sanang mancaliak ah. Ma pisi ciek ko dah. Pisi damai dah ciek ko. Ah. Oh ni. Yo, sanak. Ah, tibo awak di pelataran aianyo sanak dah. Aia mancuanyo. Ah, kalau sanak nan sadang-sadang ingin auih, nan sadang auih, bisa lo kamari wah, ado kafe wah. Ko kafe jomblo bantuak, laki-laki samo laki-laki, padusi samo padusi lo duduak sanak. Ah, iyo, iyo. Iyolah parah. Ko aianyo sanak. Ah. pacik tangan di sanak. Lamo lapeh lah. Hujan hari, patuih. Ko lah pusat baju sanak, baju murah meriah, baju oleh-oleh. Nan ado di siko. Banyak bajunyo sanak. Tu pado kan sanak ya. Jodoh baju ndak ado lai. Jan caliak bana beko naksir. Kareh kapalo. Ha, lain sanak banyak. Sanak-sanak nan lah ka bukik di muko Jam Gadang, jan lupo singgah ka kadai Yupi. Ha, tu sanak. Kadai baju. Baju murah meriah. Kato-kato Minang. Banyak sanak ah. Ha. Cipitih ado. Bukittinggi. Ko hargonyo murah meriah dah. Serba 35. Wah, tigo 100 sanak, serba 35 salai. Pas di muko Jam Gadang. Buliah sanak datang kamari, atau malalui ambo buliah juo. Harago samo. Makasih sanak. Untuk baju-baju ko. Bisa jalan sendiri. Panjang pendek harago samo. Aha. Akulah reporter pangacaunyo. Dajel reporter pangacau. Lah panek awak di Pasa Aua manggaleh nak sanak ah. Kini awak lo di Jam Gadang lai. Ha, bapariwisata lah awak. Pariwisata. Caliak keindahan Jam Gadang cek urang. Awak se ndak ado kamari. Ha, kini lah tibo lah awak di siko. Ha. Wah, sanak dah. Ko Jam Gadang di balakang awak. Bisa pindah Jam Gadang ko sanak. Awak lah di, awak pindah Pasa Ateh ka balakang awak lai. Ha, konyo. Tu Pasa Ateh balakang awak tu sanak. Gampang mamindahnyo, tinggal muta badan sajo. Abih tu sanak. Oh iyo sanak. Kok sanak nan ado paralu jo ambo untuak masalah galeh kini libur yo. Tapi jan lupo subscribe-nyo. Subscribe baso urang awak eh. Subscribe baso Indonesia, baso Minang yo mambaco sanak ah. Subscribe, tu Jam Gadang. Jan lupo takan tombol merah sanak, subscribe. Aha. Lanjut sanak.